Belai kheno hambai. Tini chwng chini YTF, totha Youth Tipra Federation ni tini sanja jorao press meet khainani ma phaikha. O press meet ni khainani o chini loge o tongo chini YTF ni Killa Block Committee ni wngwi secretaries tei district ni wngwi YTF ni members tei oro joto block committee ni YTF, regional ni YTF, joto bubagrani sengkrakrok ready wnglaijak. Tini chwng press meet ma phaimani karon hwnkhe omono chini o 20 Killa Bagmani wngwi BJP ni prarthi Amar Jamatia je tini chini prarthi borom gwnang Sir Purno Chandra Jamatia no je allegation romani, je allegation romani bono twi chwng tini press meet ma phaikha. Tini boni je swrang chati o nugwi mankha, bo phaimani jokhon te 2021 o chini Tipra Motha, CPIM, TPF, tei chini kwbangmani TPF ni je founder Patal Kanya Jamatia, bobo Tipra Motha o no rwdi, tei CPIM Communist ni bahaino borom gwnang Noresh Jamatia bobo Tipra Motha o no rwdi hwnwi 2021 o je thansa ni bubagrani netritwe thansa no twi chini nahormung Greater Tipraland no nahorwi je o government, ADC government sorkar phaimani, bono twiwi tini o Amar Jamatia BJP ni prarthi sakha, tangwi bahai khebo Da Purno Chandra Jamatia hwnwi sao bo, boni kok. Da Purno Chandra Jamatia 3 mas bisingo tini nok building swnamwi paikha hwnwi sao. Tei boni yagulo BJP ni tabuk candidate je samani. Chini aphuru 2021 o jodi se CPIM, TPF rok yang khe Tipra Motha kwplai wngya wngkhamu hwnwi je samani no, bono no kok phiroknani ang muchungo. Phaidi tabuk 2026, tabuk bwskangni 12 tarigo election, chini ADC general election, 12 tarigo srai srai khe nuknai, CPM de Tipra Mothano vote rwui pass khai, TPF de Tipra Mothano vote rwui pass khai, tongmungno dudh ka dudh, pani ka pani nuknai, 12 tarik vote rwlainai. Boni yagulo 17 tarigo nuknai, tongmungno BJP aswk sabka saath, sabka biswas, sabka biswas khai tongkha hwnkhe, borok borok nogo nogo nwng sao je 5 kg mairung rwui free charwi tong, je gas rwui tongo. Tabok jora Tipra Motha government, ADC government develop khaiya o Killa Bagma o, o 20 Killa Bagma o tabok jora develop khaiya hwnwi je samani. Uansugwi nainai kaham khe Tipra Motha sorkar, ADC government sorkar, Bubagrani netritwe tei chini CM sir Purno Chandra Jamatia ni netritwe tabok nwng mokol kana de, khunju kana de, mokol kwrwi de, nainai di tabok Dosroth Deb gandani sports school prai tabok complete wngnani phaising thangwi tongo. Bo Tripura Motha sorkar Bubagrani netritwe tei chini CM sir ni netritwe o sports school sok. Boni yagulo nainai di tabok 18 Block Goria Academy ni synthetic football ground, bo Tipra Motha sorkar, ADC government sorkar, bono project tobo. Boni yagulo bo haino Tulsiram, Kajikang ADC village ni wngwi Tulsiram kami bo haino tabok synthetic football ground, oro thwngmanai jar khlaiwi tabok bobo praino complete digi thangwi tongo. Tei kaisa Khwiphulung ADC village o bo haino oro bo football ground kotorma, bobo chini TTADC government no toboi phai o project. Thelakhungo bo haino nainai di, oro bo football ground TTADC government tei chini Bubagrani netritwe, chini CM sir ni netritwe no tabok prai complete digi ground o paiyani thangwi tongo. Aswk bai thangya kho, Pitra kami o je, Pitra kami math ganda o Nogendra Jamatia Memorial Hall, bobo government of chini TTADC ni twi no o project sok pai. Bagma o bo haino nainai di, chini sir Rotimohan Jamatia Memorial Hall, bobo chini ADC government Bubagrani netritwe tei chini CM sir ni netritwe no o project sok phaio. Aswk bai thaiya kho tabok, haini hai chini Jamatia Hodani wngwi ta Goria Academy o prai tabok auditorium chengjagani thangwi tongo, already holong thai kai. Omo bebakno ADC government chini bubagrani twiphang bai, chini CM sir ni twiphang bai o project kotor kotor sok. BJP tamo tobo kha oro joto amchaini lukurok, joto killani, joto chini killani lukurok, norok nainai di BJP ni project tamo tamo kotor khe norok nukha, nainai di norok. Tongmano tabok sawi tongo. Tipra Motha aswk dorok khe develop khai tongo, aswk dorok khe je mansak, je mansak ADC o fund kwrwi phano je mansak project kotor kotor tobai phaimani. Omo bebak chini ADC government ni hukumu mukumu chwng tobai phaimani omo. Boni yagulo nainai di, boni je samani, tak 2026 o, 2026 o bo omono puila boni prarthi wngmani, boni candidate wngmani. Tini chini prarthi Sir Purno Chandra Jamatia no 3 mas bisingo nok building kotorma tang phai kha. Boni nok no nai nai bai di, o Amar Jamatia ni nok ni no nok no nai nai di. Bo bo only 3 mas bisingo no boni nok building kotorma khe prai 80 lakh ni, 80 lakh ni project bai nok tangjak. Tongmung no o killa amchaini borok rok, o 20 killa amchaini lukurok tongmung no Amar Jamatia no vote rok kha khe norok boni building chukronani si kwlainai. Nainai di Teliamura boni bwhwi digi kwbangmano bo rubber paijak, kwbangmano rubber bagan paijak, kwbangmano hathai paijak. Omo joto killani Tiprasa rok, killani lukurok si. Haini bagwi norok BJP sorkar no chwng aste bosor jora rokha, aste bosor tabok state government no Tipra Motha no 8 mas jora rwdi chwng bahai khe develop khainai, bahai khe chini Tiprasa rokno develop khainai, bahai khe bo chini land rights, chini political rights, chini manthaino bahai khe bo tobonai, wansok thai chini o 20 killa bagmani chini lukurok, chini Tiprasa rok. Haini bagwi tongmung no tabok thangnai ni o 2021 o ADC election o CPIM songbo Tipra Motha no rokha, TPF songbo Tipra Motha no rokha, hai khe se pass wngkha hwnwi sao. Tak 12 tarigo vote wngnai, 17 tarigo result wngnai, tongmung no Amar Jamatia o BJP ni prarthi paikha ang nwi ta sawi nukhungo kokhlai rwnai ani nwi hwn khe. Kokhlai rwnai, kokhlai rwnai jori se bo pass wngkhe guarantee hai se. Haini bagwi kebo bono puito ta sadi, karon bo boni sak kaisa hanani bagwi tabok boni Atharbola ADC village ni boni yagrani borok, yagsini borok, joto borokni para borok phaiwi tongbaikha tabok bodol bodol motha o. Jure ma kha khe BJP manai only 5000 tei khe 6000 voter ma mani. Chwng teibo o chini 20 killa bagma o margin thangnai ni o 14,700 mamani, tabok prai 15,000 khlaiwi chini prarthi Sir Purno Chandra Jamatia no kwplai khaiwi chwng rohornai. Omo joto lukurok naising tongo, omo joto killani Tiprasa rok killani lukurok naising tongo, jephru result mannai aphuru no sinai dudh ka dudh pani ka pani. Karon bono jotono siwi tongo tabok. Boni nok tangjak kotorma. Bo mondol president mamani bwswk dwkha only 3 mas. 3 mas ni bisingo no mondol president mamani yagulo no bo already no 80 lakh ni nok tangwi paikha. Boni nogo tabok kormi kwbangma narwk tong tongo. Mai mi sungnai alka, ri sunai alka, nini khutwi lunai alka, joto nugwi tongo o killani lukurok. Haini bagwi tongmung no norok BJP o Poddo Bubaro bwskangni 12 tarigo korowi vote rok khang khang khe o Amar Jamatia ni nukhung, Amar Jamatia ni life settle khainani bagwi se norok wngnai. Norok mungsa maya manai sadharon chikon chikon pung hairok, wok hairok, takhung hairok, tok hairok manai, kintu boni hwnkha khe nok building chugwi thangnai. CM si maya kho bole sadharon mondol president khosi, mondol president bai se tabuk aswk nok kotor tang tongo, jodi se bwskango bo vote pass wngwi MDC sakha hwnkhe bo teibo corruption khainai kho, teibo boni nok chuknai kho, teibo boni rubber bagan bangnai kho, teibo boni pukhri kotor kotor wngnai kho, teibo hathai kwbangma wngnai kho, bono chwng joto killani lukurok, killani Tiprasarok tabuk jotono siwi tongo phang phang. Boni chemchagiri masa musu, Sadharon kata kuti charwjagwi, sadharon kwchak thaisa khajagwi, boni loge oro phai tongnai rok, borok bo tabuk chwngno saui tongo. Chwng bai contact khaiwi tongo, tak bwskango phainani saui tongo. Chwng bo oro phaisinai, bo bai tongmaliya, bo sak kaisa hanani bagwi kaisa se party khaiwi tongo. Jotono saui tong tongo. Haini bagwi Athrablani boni soi soi yagrani borok rok, boni khasuksa borok rok, tabuk chini Tipra Mothani YTF o loge hingwi phai tongo. Rangchakni takhuk tei bukhuk song. Haini bagwi ang koinani muchungo. Bwskango chini Tipra Motha party ni wngwi chini bubagrani jotoni khasuksa maya gwnang belai khe koinene chini prarthi borom gwnang Sir Purno Chandra Jamatia no chwng kwplai khai rwlainai, bo borok bo koinene kha maya bo gwnang, aswk khe boni twiphang bai tini bo 5 bosor CM chawi boni twiphang bai tini project kotor kotor tongmani norok jotono o kilani lukurok uansugwi naidi. Hambai. Taise nwng sawi thangkha BJP ni ne prarthi Omor Jamatia, tabo candidate bo sai tongkha Tipra Motha song biyani rang bai gari aswk kwbangma 27 28 khan tububui jeta field khai tongwi samno le bomo hai kok kiphilni. Orono dalar BJP, batpar jumla party, orono dalar srai srai sijago. Tipra Motha tabok campaign khainani bagwi oro jagao Thar kuno 27 ta chini borom gwnang prarthi paiwi tobuya. Oro Thar 27 khan de killa amchaio tong, joto lukurok nainai. Thar de tong nainai. Just chini ADC election ni bagwi campaign khainani bagwi chini leaders rokno crisis ni bisingtwi twi phano, rang ri kwrwi ni bisingtwi twi phano, ha tei dophano hamjagwi solok ari nawi chwng buini gari no chwng thok dawi, chwng borokno driver rokno mai charwk khlaiwi kosto twtwi omo field khainani bagwi chwng nahormani se bobo 27 khan ya, bobo 27 khan ya, bobo Thar man ya. Phiya orono dalar sijago, o boni dalar jotono o killa amchaini lukurok siwi tongo. Bwskango haini bagwi o dalar prarthino jeswk phano tarwdi borok para para kasawi dalar sanani obas, para para kasawi borok dalar sanai rokno o BJP party teibo o BJP party ni prarthi chini o Omor Jamatia no kangsa phano vote tarwdi. Bono vote rwkha hwnkhe boni nukhung sungsama si kwlainai, boni family sungsama si kwlainai, boni bank balance bang rwnani si kwlainai, boni hathai kotor kotor painani bagwi khaimani si kwlainai, boni rubber bagan bang rwnani bagwi si khai kwlainai, norok haini bagwi kisa chini next generation ni bagwi, chini future ni bagwi, chini dopha ni bagwi, kom se kom chini Maharaj Bubagra, ha amani Bubagra no naharwi chini manthai manani bagwi chwng bwskangni 12 tarikh o chwng anaroso chinno o vote rwwi chini o 20 killa bagmani chini prarthi borom gwnang Sir Purno Chandra Jamatia no chwng kwplai khaiwi Bubagra no gift rohornai. Omo confident tei kubo confirm, kuno sondeho wngjaknai kok kwrwi, kuno doubt wngjaknai kok kwrwi. Chwng suru tabok Bijoy Utsav chanani bagwi jotono oro brush kaibrwi kaiba paijak, kaiha khe bua huwi chwng o Bijoy Utsav chanai hai se. Bijoy Utsav chanai, bono jotono ready wngdi, haini bagwi tabokbo o thansa o phaiya khorok, tabokbo chini Bubagra o, chini Bubagrani loge phaiya khorok, norok Bijoy Utsav chana muchung khe daiti Tipra Motha o phaidi, daiti thansa o loge rok phaidi, tei chini anaroso chinno o vote rwwi kwplai khaikha khe norokbo Bijoy Utsav ma chanai. Aswkno hambai.